in culture bhhain túnar tú fás suas, tá sé teachtaach nó insin siad an suirt daine atánas, agus codíonn sé leat a bheith cinse cabhfuil tú. Sa saoil agus sa cólúidir agus sílim go dúrann sé codíonn sé leat a bheith abal de daile leis an saoil. So sílim go sé teachtaach cebí taobh den culture a hagann tú ar go bhfuil culture agad. Ach go dtuigeann tú ghfuil culture gach daine eile teachtaach fásta. Féiniúlacht in san omláin céalaonn sé aitham rud a bhainneas le mo féin heiscint mar bháil den ceanna géal. Sin é, go siimplí sin. An áit sin seo mar bell Feirste, tá sé tábhachtach de muintir na phobal. Ag obair le chéile chun taspáin de gach daine eile go bhfuil sim agus bailach isteach chun go dtí pobl eile agus fólam rudaí nua an táim ar fad. So sílam go sé sin tábhachta agus tá go leor políteacht agus $5 faoin amse ach ag dear an lei is muintir na phobal an daoine is tábhachta agus nuair hasan daoine amach hasan daoine suas ag obair mar fearnacha agus tríd rudaí mar sin agus ag obair lena políteacht tucha rudaí amach ionta amachchas ag dear an lei. Tá an cultúrtha tábhachtach tú cos le phobal na Gaeilge ar fad. Sin an differ idirín agus cultúr ag an eile nó daoine eile sin an rud sin an differ atá idirín, so tá sinnta tábhachtach tú. An rud a chraithíonn mu daine mar gine ó híomh cultúrtha ó híomh ceol de sport, litreacht agus rudaí san arclan rudaí mar sin. Sílam I dóin, tá an dóin bíonn daoine cainte fan Global Village inis agus tá an rud heaglan a an rud a eil go Feirste sin, ggóil a an rud cinneal a an cethar cosú lena chéile ach caithí buineann cultúrtha ar féiniúlacht cultúrtha leis an rud atá difriúil faoine. Bhíonn teanga sór an rud is mó, agus buineann soldas beidir nar bhfuil mé thuil nuair ag ní fólam faoi teanga daoine mar tá sé sórt Taismin sé it san sort cultúrhacht, na foglaí agus na rudaí bag difriúil a teanga an eile, so buineann soldas ólam faoi, agus tá fála ar ón faoi. Tá cultúr faoi leithe goin ó híú na ceangailte, ó híú an ceáilde, ó híú tá go rudaí a gaiinn seo ar galtar héir na dtí na bhla daoine eile agus sílim a dóid gur agus tógam ar an na Feirste go mar teanna facumara fá agam an cultúr sin na chréidú na rudaí bhí agann bhí rudaí faoi leithe agann agus sílim go bhfuil dearamid ggóil na rudaí sin na gáil an dearamid agus má Harlaíonn sin ní bheith mar maithe sa teangaí tugann sa leith aniu má chaillim an sibhre sin a bhí agann. An rud is tábhachtaí go mbíonn gráid daoine ag a cultúr hain agus go mbeidh measacúir agus go mbeidh siad ag chur leis agus ag cinú nach imíonn sé.